Nyob zoo, nyob zoo ob tug ntxhais. Nyob zoo, kuv nug meb yam dab tsi? Es meb ob daim tab ko thiab meb cev khaub ncaws no yog meb xaws los yog meb yuav ua cas zoo nkauj luaj? Meb xaws puas yog? Koj muab koj txhais tes nrhav kuv saib saib. Meb xaws daim sev no kuj yog meb xaws, ho lub tsho kuj yog koj xaws tib si puas yog? Es koj ne? Koj xaws tib si tib puas yog? Es koj xaws koj cev, nws xaws nws cev puas yog? Koj xaws tib si. Ua, tau tias puas lawv tias cov neeg zoo nkauj txawj xaws khaub dua no yog? Kam kawg, yog hais tias kam xaws xaws ib ce kuv saib kiag na. Es meb ob tug ko puas tau muaj leej twg puas tau muaj nrog? Tsis tau puas yog? Koj lub Facebook li cas? Kuv nco vim koj muaj ib lub xwb, muaj pes tsawg lub? Ib lub hu li cas thiab? Nkais Moob Fiaj Kag no puas yog? Ib lub tias nco vim koj no puas yog? Es koj ne? Ha? Nyaj Ka Ka no puas yog? Ua cas koj yuav loj luaj. Ces ua tsaug na, ua tsaug qhov meb khoom nrog peb tham os. Nyob zoo, hnub no yog peb tus pheb ua mov na. Nyob zoo. Hnub no koj tuaj tsi os? No koj tuaj tsi os? Tuaj si los koj sim hais lus peb es sob. Hais lus peb es na. Hais lus peb es na. Hais li cas koj, koj puas tau muaj tus hlub? Koj tsis tau. Li ntawd puas yog? Li ntawd hnub no koj leej tuaj xwb los koj coj leej twg nrog koj tuaj thiab, puas muaj tus hlub nrog tuaj? Koj thiab koj tus me ab meb xwb puas yog? Hnub no tsis muaj tus hlub coj tuaj es koj tus me ab nyob twg? Me ab lawv puag ntawd puas yog? Ua cas hnub no koj hnav cev khaub ncaws yuav xiab xij ua luaj li lawm ne? Koj hais lus tau lom zem kawg yom. Koj es koj lub npe hu cas? Hu Maiv Xis Xyooj puas yog? Koj puas yog tus Maiv Xis uas nrov nrov nkaus puas yog? Koj yog tus tsis tshua nrov thiab puas yog? Tus ua ua nkauj ne yog puas yog? Li ntawd puas yog? Cas koj no lawv cav cav xwb nws twb pom koj zoo nkauj tiag tiag li yom. Koj kub siab tseem zoo nkauj kawg yom. Ces zoo siab na, ua tsaug koj nrog peb hais lus na.